Welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Abado. Sabado tulos pitsa 13 gayo kan na bulan na Nobyembre taon 2021. Iribanan kita about 10 o'clock in the morning. Kapartner ko digdi sa lado technical engineer James Oko, sa information si Aldrin Orlanda, sa transmitter site engineer Joanner Divilla, diri man po si Tony Saison. At makaibanan taman sa luwas si Ace Reporter, Ace Announcer Philip Barasina. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning, good morning. Sana nasa maray pirming kamugtakan. Arayo po sa ano pa man ng mga kahilangan, lalo na sa COVID. Arayo sa kagutuman. Arayo sa kariribukan. Uy, dahil bali daw nga tiyos-tiyos, basta dahil magparahirilang-hilang ang pamilya, ano po. Sa mga nakatutok mo niyan, sa mga transistor radio, good morning. Sa mga may kumpleanyo, masilibragan sa indang special aldaw. Happy birthday po. May you have many more birthdays to come. Yata ngonya na aldaw magkakaigwang press conference dyan po sa Kasureco 3. Garo kay puanin na ngonya na mga kasurug para da po kontrahon an paglaog ka na Bicolite and Power Corporation. Ninulita igwa na po daang nagkakalat na commit na kumbaga sa desisyon na Committee on Energy na pinamamayon ni Senadora Grace Poe na pipirbahan na sana po kan mga senador para po sa pagtao, pagtugot, paglaog sa ringkunada kan Bicolite and Power Corporation. Di sa madaling sabi po, magkakaigwa na kita ng duwang electric company or sarong pribadong electric company sa ringkunada asin sarong kooperatiba ining Kasureco 3. So may pagpipilian na po kuning kaso man nasa tuya pong mga miyembros sa konsumidores. Kaya po grabe ang pagkumahog asin ang kontradigdi kan management kan Kasureco 3 na pinamamayuan po ni Engineer Boksit ni
ninhuli po data ahalian na siya o sinda nin power o poder na makiaram sa operasyon sa management kan Bicolite and Power Corporation. So sa madaling sabi, dahil hindi pwedeng pagparapakiaraman ka National Electrification Administration ang operasyon kung in kaso man mag-start na po ang Bicolite and Power Corporation. Kanya lang po, sigun sa paliwanag ni AGM Boksit, ma-take over lang da po. Imposible man niya ako gayud na mag-take over ini. Takan inot na pagbungkaras po kay ni an paliwanag basa diri man sinda ning linya. Bako man pag sa pribado kan kooperatiba sa Rinconada. Masa diri man sinda. Pero da ita lang ma-sure kung malagman sinda ning mga poste. Baad nga maging garo na kita digdi, madusok na kita digdi ni mga posten palibot kan mga tinamputa digdi sa Rinconada. Baad man po magamit ning poste talaga. An Bicolite and Power Corporation, malay nindot an barita taga itong style solar energy ng bayan. Maski nga ni si Presidente Duterte nag-aprobar ka ni. May mga distrito po kaya o lugar sa nasyon kan Pilipinas na talagang bako lang sarong electric cooperative or bako lang sarong pribadong kumpanya, kundi may mga nagre-rebel na. Ang pinakamagayon talagang serbisyo ng kuryente sa Pilipinas sa parte kan Ilocos Norte, sa parte kan Ilocos sa may parte kan probinsya kan mga Marcos. Ta si dating Presidente Ferdinand Marcos and Bongbong Marcos baga, tigo orgulyo ninda itong ninda dyan? Parang ili silang na nag-iikot. Ano nga yan? Parang nalingaw. Pero barato po ang binabayaran kan mga member consumers ninda sa kuryente. Mayo pating mga buro brownout. Kaya sabi baga kan Bicolite, mayo man da sindang brownout. No power interruption, no brownout. Pag sinda na po maglaog nin serbisyo mag-offer sa endo. Kanya lang po, interong kukumahog sa pagkontragdi ang management kan kasuray ko tita, diba magparalangkaw ang sa tuyang babayaran. Iba man po ka itong sinasampol ninda sa partikan Albay, ining Aleco, na naisa pribado po ini, kaya nagparataas man talaga ang monthly bill na pigbabayaran kang kooperatiba, igwapang sarong lugar dyan na dahil nakabarayad, pinagputputan ng supply ng kuryente, kanaleko. O kaya po, ang basulon dyan, ito man ang mga opisyal kang gobyerno nagtugot na isa pribado po ang Aleco. Digdi po sa pagbungkaras kan pag-introducir kan Bicolite, dahil man sinasabi, matik over sinda. Kaya nga nagkakahara dit man ang mga empleyado. Tabaka ngaya kita magkawara ng trabaho. Magkataranggal nga kita, lalong-lalo na si AGM Boksit. Dita, siyempre, papabalik ko na siya duman sa NEA, sa Manila. Kundi baad bako man pong araw kayan ang katuyuhan kan Bicolite. Oy, good morning kisiram Jason Buebos. Masiram na morning. Masiram na morning sa mahigos na gobernador kan Albay, Gob Al Francis Bitsara. May nag-aantabay pala sa tuya na mga taga-Albay, ano.
Siring man ki Congressman Joey Sarti Salceda, good morning. Asin sa sayang guwapito, super yaman na Media Bureau Chief Peter Incisa, good morning. Mayamano na pala niya ako, ikapali. May mga banang biyaheng Nagaligaspi, agko ng gasoline station, talaga niya akong manswerte kang tao, ano ha? Si Hermanang Melanie Mendoza and Hermanang Monica Perique of Limassol Cyprus also watching in my Mr. Vander Gaysen. Si Hermanang Maruaya Sero also watching and si Hermanang Michelle Pasiti. Of Naga City also watching. Thank you. Oy, si Hermanang Joy Mendoza, no, na Bindiya, nag-watching man, ha. Sabi niya, good morning, kuya. Garo na uso niya ng Caravan, ano? Caravan ni BP Lini, Caravan ni Bongbong Marcos, Caravan pa kan mga electric cooperative. Sa pahinginot kan Kasuray ko 3. Ang barita niya tungo niya na ito, magkakaigwaman ng Caravan, poon duman sa Premier asin o segundo distrito pasiring sa Rinconada para ipahiling da sa publiko ang sa idang pagkontra na magalaog sa Camarines Sur and Bicolite in Power Corporation ng urog na digdi sa party kan Rinconada area. Kamu daw po mag-text. Kung tama o dahi na basta na sa nadamatic over ang Bicolite sa kooperatiba ng Corinti sa Rinconada o dahi man na masa diri man sindang company, masa diri man sindang mga empleyado. Saka may nagluwas na kayang ready na sa nang pirmahan, may desisyon na talsik ang pakikiaram kang niya sa Bicolite. Pero dahil man sinabing patatalsikon ang mga empleyado dyan. Kasi nga ni, garo komplikado niya ako. Ang barita ta masa diri man sindaning empleyado, as in company. Kaya ang barita niya to, kontra man digdan Bicol Electric Cooperative sa Camarines Sur, malansar man sila ng protesta para labanan ang sa privatization na ini. Kaya kita ribong man, anong mananggad talaga ang Bicolite, masa diring company, masa diring linya, masa diring empleyado, masuway man sa operasyon kan Kasuray ko o dai o masuway mananggad. Naharadit ng marayan mga yaon dyan po sa sinambit ng kooperatiba ng Corinti sa Rinconada. Pero bagataran yung sindang maray ka ng Bicolite, Tambarita, Bicolite in power na sa pribado ka ng aliko. Kaya nagparataas daan bayadan dyan kada bulan. Kaya buronyog na kinokondinar kan Bicol Electric Cooperative ang propwestong lay sa Senado. Nganing isa pribado po na ang Kasuray ko 3 sa pagikan na hinahagad na prangkesya kan Bicolite in Power Corporation na padrino digdi kan House Bill number 4437 sa Kamara ba si Camarines Sur 2nd District Congressman El Revilla Perte. Magayon man po baga ko ta na ang katuyuhan although anggot an ibata man niya ta dapat an magpasar ka ini sa Congress an Congress
woman kan Rinconada o si former congressman kundi mag-agum na portono dahil man nakikiaram sa operasyon pagmanihar kang kooperatiba dahil man sila nakikiaram imbis gipanganing suporta kung maramdaman nindo kan linamasa kita nin makukusog na bagyo interong nagdaraplaan ibang mga poste haros nagbaragsakan sa mga kable kaya nga ni ang Task Force Duterte tulos na nag-arabutan digdi para magtabang sa pag-ayos kan linya, pag-rebay kan mga poste. Takon ang mga mahigos talaga yung lineman kan Kasurey ko daig, matapos-tapos tulos. Kaya medyo nag-subasob sa pinansyal na kamugtakan ang kooperatiba. Kaya yun na po itong nag-propose ni Lay sa Congress si Kong El Rey Villaferte para ang intensyon tabangan ang kooperatiba na magkaigwa kita digdining competitive competition magkaigwa nin pagpilian ang mga tao tana sa demokrasya mabaga kitang nasyon sa kamadipindin sa Senado kung tugot sinda natawanan ning pangkesya po ini pong aplikasyon kan Bicolite. Tsaka ta sa primerong hearing ka ini, piglay bagay ini kan Kasurey ko saka kan Committee on Energy. Duman, may mga diskusyon. May mga senador na nagpapabor, may mga senador man na medyo nagkikwestiyon o minakontra. Pero kadaklan po, sabi kan committee ni Grace po, nagpabor. Kaya mapirman mga senador. O ano ba nga mga mapirmang senador ngunyan, may mga plano magkarandidatong presidente. O. Saka bako umanyang, although bakong bako ng sakop ka na Congressman El Revilla Perte, ang Rinconada, dapat makiaram digdi nagmamakulog sa naman. Kanya lang po sa panahon na ini, ang report ka na Kasurey ko, nagkakabango na po sinda sa pinansyal na kamurugtakan. Itong kadakol na utang ngunyan nagbawas na. Nabayaran na luway-luway. Asi nagrarahay naman po da kayaan sa indang serbisyo. Saro naman sa nagayod na hiling tang problema. Ang mga schedule of power interruption saka ang mga unscheduled power interruption saka minsan ang paputol-putol na supply ng kuryente. Diyan na sana kita nag-re-reparo na medyo nagiging maluya pa ang serbisyo kan kooperatiba. Pero kung nakakabango na, uyon kita na nakakabango naman talaga. Kaya lang, gusto talagang linawon. Kung ma-take over na sana ang Bicolite o talagang masadiri man sinda ng company as in empleyado. Tadya nagkakahara dit ining mga empleyado man po siyempre takon magkawaran man sinda ng trabaho, kawawa naman yung mga pamilyado. Ay mas lalong kawawa dyan si EGM Buksita, papabalikon siya duman sa sa niya, balikan na nga ligdita sa kondisyonis ngayang ini na dahil naman kita pwede makiaram sa inda o maka naman ngayon dapat pagpara mangnuhon dyan sa Kasurey ko 3 o balik na digdi. Kaya garabo mo ni Buksit na maghali dyan sa Kasurey ko 3. Kaya dit, napapangirit nga ni ko may broadcaster nagsuggest. Dapat kaya ngaya ang Kasurey ko 3 magkaigwaman nga yung budget para sa advocacy nindo sa mga estasyonis ng radyo kung kaya puan nindo ang tabang kan media asin radyo. Ayan lang nga yata. O da nga kita kiton budget. Anon si pong kooperatiba nin elektrisidad sa Bicol sa paagi kan Beka. Napinamamayon ni Rodolfo Vargas kan Piselco Katanduanes malansan ng protesta sa paagi kan Mahiwas na caravan
Ano kita ngunya? Pizza 20 na pala, ano? Pambira. Sabado, ngunyan aldaw. Pambira. Sa pagikan maiwas na karaban, ano? Hali sa Birak katanduan ni sa Sinmasabatman ang Camarines Norte Electric Cooperative hali sa dait. Camarines sa Norte nganing magtiripon sa Casureco 3, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa pagkikipag-ulay kan RPN, ni Manager Melvin Barayoga ki Anrochi Iraula, opisyal na taga pagtaram kan Casureco 3, nagpahayag po baga na ang pag-abot sa siyudad kan karaban malibot sa mga banwaan kan baaw, balata na buhi asin bato. Gabo sakop kan coverage area kan kooperatiba. Malata si Casureco 31 General Manager Ana Selvia Alsisto asin chairman kan Task Force Rinconada on Public chairman kan Task Force Rinconada Power nagbuyagyag na nagtalaan in committee hearing si Senador Grace Poe kan Committee on Public Services, Public on Energy, Committee on Energy sa Senado para sa public hearing nasa indapigahalat alagad na alarma sinda kan maaraman na imbes kan public hearing pigre-recomendar na sa Senado nganing aprobaran. Kung marumduman 2019 bika karaban liwat mangyayari sa Sabado ngunyan na aldaw. Labanan ang Bicolite in Power Corporation. Iyan ang sa idang katuyuhan. Makatapos na makalusot ini po sa plenaryo sa Kamara Baha, sinakatulos sa Senado sa committee ni Senadora po. Asin sa ngunyan, posibleng ano na talaga, undibag na, aprobado na, pirma na sana po ang pigahalat. Na kunsain ang Casureco 3 dating ailing ano po ini cooperative alagad sa laog nin 4 na taon matapos mag-crear kan Task Force Rinconada Power asin designar si Casureco 1 GM Alsisto bilang chairman kan Task Force nakabangon sa problema pinansyal sa laog sana nin 4 na taon. Malangani deklara kan National Electrification Administration bilang AA buot sa bihon sa ranking ika-2 na sa AAA siring kan pagpadalagan ngunyan kan Casureco 1 asin Casureco 2. Sinabi pa po ni Iraula hali sa dating ailing cooperative nagparalangkaw na ang sa indang koleksyon efficiency sa 96% mantang sa systems loss nagparababa na sa 12.39%. Pusog na kinukontra kan bika mantang day lamang pigkonsulta da sa inda maging sa manihamento asin miyembros konsumidores kan Casureco 3 na iyo ang apektado asin namimiligro da na isunod ang iba pang mga kooperatiba nin kuryente sa Bicol Region. Magiging anong apod ka niyo president kayo or magiging ano na ini na pasunod-sunod na ang mangyayari. Ang franchise application kan Bicolite in Power Corporation dati nang iginilid po ini kung marumduman indo kan 7th Congress alagad binuhay po ini liwat kan author kang kagpadrino sa 18th Congress nadagos ng nakasakat sa Senado. Sinabi pa po kan enot na committee hearing sa Congress
sa nakunsain sa Kongreso ang Energy Regulatory Commission. Nagapatanid na dakula ang posibilidad na magdoble ang taripa sa kuryente kung saro ng pribado ang pagpadalagan kang kooperatiba. Kaya diyan kita nariribungan eh. Ang sabi ang Bicolite, masadiri man company, masadiri man ng linya, masadiri man sindaning negosyo, mga empleyado. Dahil man sinda ma-take over. Kaya naman ini yung garo pinapaluwas na ma-take over, garo niya ako makariribong manamaray. Kaya po nag-ahadit man lugod kainin ang mga empleyados. Maging si AGM Boksit, nahadit man ta hinahalian po nin karapatan aniya da makiaram sa padalagan kan Bicolite. O di balik ka duman sa Nia Manila, o di ba? Kaya ang mga empleyado man sa nanaha, dito baka nga kita ribayang gabosig dito, urubos kitang maayong trabaho, mayo ng monthly salary. Haradit man. Sa siyudad po ning Naga, ang Casureco 2, amay nang nagaandam kan isyo sa pagsapribado kan kooperatiba. Asin an sa indang ginigibong pagkontra sa paagikan Black Friday protest. Sa indang pigi-ihimplo ang nangyayari sa Albay Power Energy Corporation. Ining APIC na iniyo, dati ni Aleco ni. Or APIC, or APIC. Na dakol na mga empleyado anawaran trabaho, nagparalangkaw pa ang taripa sa kuryente. Sinagrereklamo ang membros konsumidores, huli kan wrong serbisyo, langkaw pa ang taripa. Ayun na tayo. Parehas man yung kaniyong ibang mga water district sa Pilipinas. Nakaninot ang mga local officials gusto ho na isa pribado magkaigwang joint venture. Magin ang mga lehislador, lokal, mga members kan na sanggunian. Dahil lamang nagkuruntra ni ba? Kan magka-marealisar ng joint venture na ang management, bako na ang dating water district management. Ang prime water, mala yan. Nagparadagdag man talagang bayaran monthly. Na dahil inaasahan kan mga member consumers na araw kayo ng mangyayari. Sabi kan mga customer, anong aran nga kanitaan sa tuyang monthly biligwan ng 12% value added tax? Nalinti ka na nga kita at igwan na nga yung minimum. Pag dahil ka pa ngayon makabayad, may penalty ka pa. Agday pa, pot-potang ka pa ng supply. Parehas man po yan kaya namamatayan dyan sa Aleco. Na dapat ko na, so mga local officials dyan, sa probinsya kan Albay, nagkontraman. Kundi sabi, kaniba, ay, magsapribado na ngayon, tangarig maayos ang serbisyo paralpak lugod. Nagkaparaha na sa serbisyo ng kuryente, igwa pang mga lugar na dahil nakabayad, pot-pot pa. Pero digdi po, sa pagkontra ka na mga yaon sa Bicol Electric Cooperative na para sa pribado pa kan mga eksistidong kooperatiba, ninuli tayo na nga yan. Baka ngayon magkawaran ng trabaho man ang mga empleyado. Or baad ngayon magparataas lang ang pigbabayaran. Pero ilingunin do ha. Ang Casureco 3 mga tugang, ini sa totoo lang. Sabi yung tanang, bako man talaga sindang pribado. Kooperatibang sinasabi. Pero kan panahon, sadit-sadit lang kan mga statement to bill. O ngunyan baga naglaban na ta kung kadakol ano-ano ng mga pigdadagdag na pig-charge sa mga customer nila, sa mga member consumers. Ang systems loss, marereta baka nagbawas-bawas naman. Pero, halangkawon po ang power rate na pigcha-charge sa tuya. Yan, kooperatiba, di ba? Kasi existing cooperative.
O ilingunin do, apera kan interest or penalty, o may 3% pa ngayon ka mo, pag di ka mo makabayad on time, sa due date, o lampas ka mo, ay automatic. May 20 pesos ka mong multa. O, patong to, dagdag to sa bayaran ta, bulan-bulan. Oy, duman pa sa monthly nindo. Taday ka mo nagbayad on time, another porsyento. Di okay na. Sige, bagang taas. O yan, kooperatiba pa lang yan. Compare duman sa privatized na kooperatiba na talagang dagdag pa. Tayo na nga nang karuman sana yan ining sa pag-joint venture kan mga pagpribado kaning mga dating water district. Oh, di yun na. Sabi kan management kan Kasuray ko 3, yehey, nagkakabangon na tayo. Parapol-rapol tayo. Di, burog mama sa mga member consumers. Wow! May parapol ng tricycle, may cash pa. Ang itatao sa maganang premyo and management. Burog mahon. After kan parapol, magpalawas na naman yung baritan. Mag-anunsyo na naman ang Kasuray ko. Oh! Kada bulan na, agadan ka mo ng dagdag 20 pesos. Sa bulan-bulan nindo, sa laog ng tulong taon. Hindi, entero nagkakaramot sa ulo yung mga member ko. Ano naman ngayon? Sabi nga, nakabangon na. Igwa na nga yung pinagpaparapol na korta sa nagpaparapol na nga nga. May mga premyo na, tapos nga bibiglaw na naman yung kinakaning manage ni Boksit na masingil na naman yan ng 20 pesos kada bulan. Nagaro, ito bagang garo iaambag ta na maging buffer kan Kasureko 3. Na in case na magkaigwan ng kalamidad, magturumba na naman ang mga poste, magdarapla na naman ang mga linya, igwa na ang bubot-buto na pambakalin mga materialis. Taigwaman mga task force baga na nagtatabang. Sa yan, sa labor, sa trabaho. Pero ito ngayong materialis, siguro lamang kitang bubot-buton. Takay ito nga ngayong nagdaraplaan na makaling mga materialis, mga poste, mga kable. Uy, garo more than 100 million man ang naging lugi. So, kalugihan. Ngunyan, para di naman gayo mabaon ngayon sa utang ang kooperatiba. Kita mga member consumer, sisingilo na kitang advance ning kukulikta na kitang kabali na sa bilgayo, din yung baro 20 pesos na kada bulan. Nagkapurungot man sa mga member consumer. Anong haran ngayon? At ang pandemic nun yan, pigpa para sa rabayan man nga kita kaning lintik na mga kung ano-anong gustong kuliktaon sa to. Garo man dyan sa ini man na Nabuwa Water District. Laugan man kan joint venture man kaning Tubig Pilipinas. O di na naging naging pribado naman ang dating. Suba-subawan mo yung pandemic, magpaluwas man yung anunsyo man ang Nabuwa Water District. Puun nga sa araw kaning bulan. Dadagdagan na ngayon singil sa indong mga customer ng 12% na value added tax. Ipapasa na ngayon sa indong mga customer. Purungot man si mga customer kan Nabuwa, Tubig Nabuwa. Maringaning, igwa ka mo dyan na madunong, matinabang, nagmamalasakit, maray na serbisyong alkalde, per simbulan, inaapod sa mga board, saka si general manager dyan, saka so manager, padya daw tabi ngay kamunta pag-urulayan tanita, nakakabigla man kamo. Ako ngay member consumer man. Ano nga rin nga kaning ipapasa nindong 12% value added tax na sa mga customer? Paano ba nga kita nga ng pandemic? Note, nagatubang kita sa health crisis. Pandawa nga ya, ano lamang nga kamo, nagpapod ka ng public hearing. Hindi, po nga ya. Pantulong nga ya, putuntado nga kamo. Binabaabaga nga kamo ng reklamo. Taan sa indong serbisyo, maluya. Sabi nga nindo, papakarayon nga nindo ang sendong serbisyo. Umala nga yan, binabaan nga kamo ng reklamo. Pero ang tubig, mayo man nga yung
karahayan ang sa indong serbisyo. Ta may mga reklamong bakong potable ang tubig. Sa ingkaman ang ganda kailing, di ba? Maray pang magbakal ka ng mineral water, sigurado pang pag-inom mo malinig. Nag-agi sa filter or talagang dahil ka diarrhea. Okay sa man yan kaniyong anong masingil ka mo, to may monthly bill dyan na siguro may minimum, manarog ka niyong prime water. Ay di nga pwede yan na suspend yun nga na ngayon nindo yung anong ini, plano nindong ining ipasa sa mo yung mga member an 12% value added tax na ininindo. Tarango-tango man baga, si general manager, so manager, sa mga board, naan mga board man na garo dahil taman maintindihan ko na minapabor sa management ninda o minapabor sa customer ninda. Panguya po. Tapos siyempre napasarman sinda kaya ng resolusyon. Kaya pasalamat po ka mo. Taigwa ka mo dyan na nagmamalasakit, nagmamakulog sa Indo na alkalde sa Nabuwa, Mayor Persimbolang. Palakpakan ta. O digdi man sa Iriga. Apotong taman dawan, Mayor digdi. Mga konsyal kan panahon na magkaigwa ng joint venture. Kinuntraman lamang nindo niyo para dahil magparataas ang binabayaran ta monthly. Igwa na pati kita digdi yung minimum. Ata may minimum na may 12% pang ipinasa sa tuwing value added tax. Baka dahil mayo man nagkontra kayo ni digdi kaya yun na niya nangyayari sa to. Si primerong mga bulan na serbisyo ninda nagburok-burok kasi nagdiarrhea ni batang mga kababayan pati ako na experience ako. Kundi pa noon tayong na ang pagbasol perming sa hori. Ngunya na naman, ang mapurlok-pulok na naman ang mga kontra, ining mga electric cooperative, saka ini pong Kasureco 3, sa paglaog na akan Bicolite and Power Corporation. Di ba? Pero ang gusto ta pong linawon talaga, gusto ko lang kung pwede lang makaulay ko ta na kayo ni maging guest sa programa ta si Kong El Revilla Fuerte saka si Senador Grace po. Kung ano talaga ini Bicolite and Power Corporation, matik over na lang ba? Paano man ang utang kan Kasureco 3? Sino ang magbabayad niyan? Si GM Bauxite ba? O yung Bicolite? Dapat may mga konsiderasyon kita. Ang kooperatiba is kooperatiba. Sino bang may nagmamayari ng Kasureco 3? Yung mga tao ba? O pribadong tao? O yan tulos, mga haputa yan, di ba? Kung iti-take over ninda, tapos magiging garo albay electric cooperative na naisa pribado na, may mga nagkukontra talaga. Pero kung masuway man sinda, kung tanan man sinda ng prangkesa, kung iyan susog man sa lay, o di, okay man. Kung may kanya-kanya man sinda ng mga empleyado, kanya-kanya sindang management, kanya-kanya sindang operation. Para po, magkaigwanin pagpilian ang mga member consumers. Ako, okay ako sa duwang iyan. Na magkaigwa sinda ng separate management, empleyado, serbisyo. Pero kung talagang matik over, duda ako mga tugang. Posibleng dahil man matik over ka ni ang Bicolite sa management kang Kasureco 3. Diyan nahaadit po ang mga taga Kasureco 3. Sa kaibang mga Bicol, kaya lang basulo nindo dyan, ang mga nakaturukaw na mga opisyal kang gobyerno sa Albay, kung nagturugot yan na maisa pribado. Tapos ang serbisyo, palpak na, sabi kan mga member consumers dyan, nagtaas pa ang sendang pigbabayaran. Kamo mga tugang, pabor man kamo na maglawag ang Bicolite and Power Corporation sa Rinconada. No power interruption daw eh. Saka mas mababa ang magiging monthly bill ng mga ma-apply
na member consumer sa Bicolite and Power Corporation. Pabor ba kayo? Lilipat ba kayo sa Bicolite? O mag-i-stay kayo sa Casureco 3? Mga tugang, ilaw ko lang po ini yung mga hanap buhay mi. Pagkatapos kan sa mo yung hanap buhay, balik kita sa tuya pong pag-urlay-ulay. Ilalaw ko lang. Inotong ko lang ininyaon digdiyo sa... Inotong ko lang ininyaon digdiyo, tapos at yan si Sir na ano ng mga commercial ni Sir ano at yan, ni Sir James. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Una din may matang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Una din may matang sa akin at puso. Luigi! Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villa Fuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villa Fuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villa Fuerte. Uundan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula,
Greg Lopez Fontanal. Good morning man sa satuyang iba pang mga parantabay nag-watching. Good morning. Si Randy Artiaga Santisas also listening. Si Mading Mary Grace Pines of San Juan, Iriga City also watching. Good morning Madi. Siring man sa mga aki. Kipading doon, good morning. Ingat sa pag-maniyo padi. Garo ano si padi, garo maano sindango niya, garo ma-shopping. Aber daw, nasa linya. Na, sir, ano na si Rocky? Palagon ko na si Rocky. Okay, Rocky. Maray na ramrag ka ni mo, Rocky. Ilaog mo. Hello, Rocky. Rocky, good morning. Come in. Di nagalaw ka, alat daw. Alat daw, Rock. Hello? Hello. Hello, Rock. Dahil ka nagalaw, Rock. Hello, good morning. Otro daw, tayo loudspeaker na lang ini. May na agad na video. Okay. Sa mga parantabay ka na Radyo Ronda sa programang Bicol Connection sa yung mga impormasyon tabi karon ng radyo kana nakaaging sa 15 ka na abo na Nobyembre kuya na tabi karon ng radyo ana mga kandidato adik sa probinsya na Camarines Sur, may mga diretso, may mga abante, and katakot kayan, at grupo data may karoon na yung gana timuan na Kamsur, mayong surinder, at grupo ka na timuan na organisado iniyo, anin na Congressman na Henry Villaferde, asin man ni Governor Ming sa Villaferde. Oho. Anin sa probinsya na Camarines Sur, na kung nasa tabi ni karon na nyo, ni na ang mga leader, mga supportadores na Kimuan Kamsur, talagang nagkasararo ang naitang grupo at preparado nyo sa mapon na campaign na period sa bulan na Marso ano niya na taon na 2022. And katagot man kaniyo may nakaulay makitutabi karon ng radyo na kandidato ka na Kimuan Kamsur puro medyan sa Banuan ka na Bato Camarines Sur sa magigipag-unay niya to as municipal councilor as mga na kandidato para vice alcalde ka na Bato Camarines Sur kasi aming karamos kami karoon na yung sabi ni municipal na councilor Pika Ramos na kandidato para vice alcalde kan Bato. Dahil ngaya ako nagbabasol. Kana kay ngaya ako sa grupo kana timuan Bato sa bagi ni Mayor Franca Bernaldez. Ana kuya ko ngaya hindi ana lakdan ko ngaya hindi kon na ako ngaya kana bilang vice alcalde kan Bato. Nina mayong mayudahan yung manidiyado sa maski kalaban anin na yaon pag kakasararo para sa kauswagan kan na Banuanin Bato. Si Mayor Frank Fernandez pa ang kumana bilang alkalde so atin man siya bilang vice alkalde kan Bato. So niya nga ni karon ng Diyo tayo nang magkontra para sa kaisipan kan mga programa ni Mayor Franca Bernaldez anin na dapat ngaya sararo ang grupo nanganing ang namihoras kami karon ng Diyo
asin man maging barangay mga proyekto na pinag-iimplementar kan lokal na gobyerno kan Banwa din Bato Camarines Sur. Yan ba kasi former Vice Mayor, mabalik na Vice Mayor Vic Ramos, makusugon pala niya sa coastal na mga barangay saka sa sintukan na mga barangay dyan sa Bato. Kaya garo pigiling-hiling ta, antimuan Bato talaga. Baka landslide sa partikan na sinambit ng Banwaan pag-abot kan May 9 2022 eleksyon. Iya tabi karantan nyo. Kaya yun yung amalay na pag-iiribalan ka na Timuan Kamsor, kabanuan ka na ba to, na sinisiguro ni Councilor Vic Ramos na diretso asin man na initabi karon lang nyo kung na magkano na si Luigi Villaferte bilang gobernador, si Mixa Villaferte bilang congressman, Vice Governor Sal Portolo Jr. Oo. And talagang yaw dyan ang suportaman kan grupo para sa pag-asenso sa mga taga-Banuan kan na Bato. Oy, Rocky, interviewin mo daw, Rocky, si Bogs na Rimpula. Tagaro, baka iyo lang ang medyo maluya-luya dyan, kaya interview daw, ta inipati. Dahil pa nailihir na konsyal kan Bato. Nag-iistorya na ba ganina? Garo nag-aambisyon naman na maging next mayor dyan sa sinabit ng Banwaan. Pag may nagdudulok sa iya na mga mahagad tabang, ipinapasa sa Kapuerte o kung dahil man ipinapasa sa opisina ni mayor or sa ibang leader ni mayor. Dapat, kung sa iya nagdulok tabang, siya ang mag-resolver. Tapos sinasabing mayamanan bagadaan iyon medyo maluya-luya pa lang dyan na aspirante sa pagkakonsyal sa Bato. Sige daw, interview daw. Baka magkusugan sa iyang kandidatura pag na-interview mo. Councilor Tubi Rimpula. Yan. At makuha ba nun Kuya Dja? Makuha ba nun Kuya Dja? Ayan, tabi karon na dyo ang mga informasyon, mga at kuyan mga latest development, mapanapit sa batalya ng politika ni sa Banuan kan Bato. Hindi si Rocky Bayubo para sa programang Bicol Connection sa Radyo Ronda Iriga. Salamat karon ng Rocky Bayubo sa dagdag na report tali sa tuya nga mga pag-iriba gikan sa luwas ali dyan sa Banuan. Good morning kay aspirant mabalik na Vice Mayor Vic Ramos. Makusog talaga pala ng kandidatur. Saka ini yung experience siya kaya niyo. Talagang dahil na matatawadan. Diyan sa parteng yung kana Bato. Sabi ni Joter Tersinio, makisuyo. Po ako idol, paki-announce sa programa mo, Kinsi Simon, ang gusto na magpa-activate ang sa indang membership status kan Philippine Guardian sa Brotherhood Incorporated or any guardian sa function sa Iriga, mag-contact tabi sa number na ini 0909-803-7024 or sa kuya personally RMG Joter Bossing Tersinio Sontri, San Agustin, Iriga City. Okay na po, na-announce ko na. Bueno, maana po ay na kami ni Sir James, at yan, mabalik kami sa programa. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming tinatao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo.
Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ginonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Ginonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Agad daw, karon nasa linyaman ngunyan si karundang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Maray na ramrag kanimo, Lip, kamin. Alat daw, paano nga itong pag-loudspeaker sa kayo ni? Ay, sala. Alat. Sir, paano pag-loudspeaker? Sige. Hello, Lip, yao na. Okay na sir. Okay na. Salamat karon lang Joey, karon na agta ka na naman dyan. Ano nito, day? Dapat kanina loudspeaker pa. Agta dyan. Karon ay kay bahal kay agta. Day, ining dati. Bago ba ganyan? Dati baga, pag diretso na sa air, ngunyan, tatanggalaw na, tapos ila loudspeaker na lang. Karon ay nakalawag na agta. Ay, daman. Niya. Kain ka ngunyan. Hindi lang sa gilid-gilid. Ayo, ingat ka ta, baka ma-side sweep ka dyan. Aday man. Yan, muna ako sa compound. Ayo Pasiguro permi. Tama yan. Sa ibahan ko mga dito sa grupo, tama pa press ko na si advice ko. Si Sai?
i-advise ko magpabakuna. Iyo Kaya, gano'n kong pitinsyado niya ako ang Kasureko 3. Iyo. Oo, sa kabayan, yan advice ko. Ay, ning advice kong iniyo, si siya na nagmamanyar. Yahoo! Si Konsyal Sani Maestrado. Yan. Ang advice ko, magpabakuna ka, karon lang Joey. Ang advice ko, magpabakuna ka. Correct. Tangarig kita magkaigwa ng herd immunity. Dahil na kita magparagamit kang face shield sa face mask. Sabagay face shield, gawin din naman, face mask na lang. Pero ang pinaka-advice ko man sa'yo mo, dahil magparapambakuna. Diba mang klase ang bakuna mo? Kanya-kanya yung advice. Dahil na lang magpili ng klase kang bakuna. Yan. Yan sa Innova. Pagtyagaan na yan. Ang importante, bakuna. Oho. Ano, mayong nakapirilangon yan dyan ng mga nguhod ta? Negative baga, mga mapuputing mo yan. Mistisahon, nangyao. Mga mistisahon. No, mistisahon. Ayan. O, mistiso man kaya baga si, ano to? Advice ko. Oo, saka, ang mga nagdidirektingon yan, mga mistiso. Mapuputi baga mo yan. Mapuputi. Ay, ito mga tugang niya itong may ito. Naresitahan na kahit kasod ma. Baka yaw na duwag kay Isi na busy pa. Ay, ano? Si Isi na busy pa. Oy! Kakolor man kaya to. Pakisabi daw, advisean mo daw si Rocky na magduman pa lang kay Isi na busy na nagdadangog pa lang sa radyo sa programa niya. Nagpa-share na si Rocky din na abutan. Sabi nga niya, pirming yaon. Kaya magduman na daw siya, tahalat na siya ni Isi na busy na naghahalat pa lang. Nagalat si Rocky. Iba mo si Rocky. Abo, dati karoon naglan. Okay na siya kay busy ko. Oo, ang advice ko. Yo. Ano sabi niya, di sinabisi pa. Sada talaga, daw turog, pwedeng gisungon. Kaya mistisuhon. Ito kaya di sinabisi pa. May itong. But mong sabihin may pagka-urag taon man. Correct sabi baka ako. Wag ko tagi na ito ni sinabisi pa. Ito nga pati ang kolor ko, narisa dito. Napakiaraman pa ngayon doon sa kulay ang kolor. Maray kung si Dipuntong Marbaruga amo yan bagay. Maging regional director. Iyo manangga. Kakulor ko man. Kakulor, saka kulor kan tunay na Pilipino. Ikatamistiso ka na, maputi ka na, garo nahaluan ka na ng ibang lahi. Garo nahaluan ka ng Espanyol. May dugo kang Praili. Ay, Praili, Kastila. Kanya, Chinese. Ang dugo ko. Chinese, oo. Chinese, oo. Kaya kakulor ako si Monmon ko. Ay, iyo manangga no. Ay, good morning kay Engineer Monmon ngo. Saka si Michael ko. Engineer Michael ngo. Good morning. Yan ang mga kakulay mo pala. Tapos Lux Trading. Diyan sa San Isidro. Engineer Melchor Nacario Jr. Ay, good morning kay Engineer Melchor Nacario Jr. Tapos kay Salvio Portuno Jr. Ayan, kay next Vice Governor Sal Portuno Jr. And Senior, good morning man, kay former Congressman Sal Portuno Senior sa Congresswoman Jo Sal Portuno. Sabi pa nga mga taga-Rinconada karon lang Joey, dahil napakatamyang si Salvio Jr. Ay, di, may matam. Yung campaign manager, si papa niya, saka si mama niya. Ang kampanya kaya, baka di lang da sa Rinconada. Siyempre, sa ibang distrito, dahil sa mga rumduman, di tapos ang kaso. Ay, intiro nang linilibot, kan mag-arama, bilog ng Camarines Sur, kaya ba ng si Luigi Villaperte, saka si Gubnix. Suportado talaga. Suportadong maray, dahil yan ipapadaog kan talisayon. Pag yan ang Bicol Light and Power, pero masuportaman dyan. Si Isay. Junior Salvio. Ay, iyo Oo. Kaya talagang nagkakasibot ba yung niya ng Kasureko 3 nabuhay na naman sa Bicol Light and Power Corporation. Yung gayo ka.
Ayan, Kasureco 3, nagpapaturok na naman mga sa mga media. Pero sabi ka tong sarong station manager paano naman kayo niyan masusurog kung wala naman kayong budget sa mga station para sa advocacy nyo? Iba man baga. Isnakan. Yan lang. Ano man tamang sabi man itong station manager na ito na mayong budgetan Kasureco na ako kan Kasureco. Ay mismo dang si GM Boksit na nagtaram na medyo ano ngayon budget, Tigbuburo budget. babara budget. Dahil sabi ba ni Acting General Manager Willie Boksit, kaya nga ning magpatindog ka ng radio station ng Kasureco? Ay, makwarta. Oo. Kundi pigtitipid-tipid, telepono na lang dan media, sa media na lang masuporta. Para sa snakan palan. Para sa isnaka. Kung gabos man talagang membros ka na media dito sa probinsya ng Camarines or baka mapukrutan ka sa Reco 3. Iyo. Tadakol. Magdara ako sa pati sa Tagal ba? Mawawaran talaga yan yung budget. Iyo manang gada Kaya dapat ang Kasureco kansaro siguro layan baga dyan sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga itong compounded interest penalty sa mga member consumers. Oo. Ito ang magabat-gabat so kaputan ni Consul Inandinho. Napapasain niya yan ang mga interest na yan. Kana Kasureco sa reconnection kan reconnection fee pala kan Kasureco bako sa naman wala ng 50 may 18 pesos pang additional sapat kaya tapos itong penalty may 3% pala nito na Batman apera naman sa penalty ang masasabi ko lang kayo kaya maray si Consultante Oliva naging director suportado ang Kasureco. Pag-abot man kay Vice Mayor Rex Oliva, tiktarapot sa Kasureco, pinakulugan kayo ni Ma'am Jorsey ang Finance Department saka si Consul Itzel de Baywan. Talagang kadakol mga query, inahapot, sabi nga ni kan sarong alalay ni Ma'am Jo, si Cathy, ay nag-uuno na raw ngayon si Ma'am Jo, nagdi-discuss na pag nga sa mga posang Kasureco. Araw kaya niya po kayo ng Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Bayan, yung trabaho ninja, magparahapot sa bisita. Ginigisa ang bisita. Kaya kung magnalar, kung maano yan dyan si Ma'am Jo, problemado so alalay tumayo nga ng tubig si Ma'am Jo si Gantaram pero napapaha na. Ayun, dapat palang pero may reading mineral water dyan sa session regular. Oo, serious pa. Huwag tagawa na ang oxygen. Oxygen. Ano? Huwag tagawa ang oxygen ang representar. Ay, malapit dapat pala may tangking nakatindog para sa oxygen. Nangaling demonsa. Ay, pangyayari. Akong ginigita-gita ng entero. Iyo manangga. Ay, kung naman sa kongreso, may mga budget bagayan, may isnakan, may mga tubig. Oy, Lip, dyan sa presenting nakaturokaw na mga membros kan na konseyo sa Iriga, sisay na ihiling mo dyan ang mga mauurag ang performance? Ay, Consul Itzel de Baywan, Nandinho, Sani Maestrado, tapos si G.R. Audal, kaya nagpaparagirong man, garo man si Pati Matino, mga mayong girong na galing. Pero pag nagtaram yan, may sinis man. Si Consul G.R. Audal, tapos si Consul Abuniti, yan mga konsyal di sa Iriga na talagang performer. Aniling ko kayan pag ang tao nahihiling man ang sayandang kahigusan sa kakarahayan, abilidad, maray man talagang magpasar ng resolusyon, ordinansa, tapos
sa deliberasyon nagpa-participate dahil naglalabot ng tukawan, pagmati ko. Ano ba dyan ng mga incumbent councilor pwedeng makabalik? Oo. Saka si Tatak Grimaldo. Ano yan, Marayman? Maray man yan. Pag-abot yan sa Sangguniang Panlungsod. Ang talagang kunyan dyan, silent worker, si Missing in Action. Sisay. Missing in Action. Sisay, man. Si Missing in Action. Ang aram ko, man of action, always present. Kain ka na. Lip. Call back. Yan. Oho. Okay. Si Consul Buboy Guevara, ang nangyayari dyan, Sangguniang Panlungsod, missing in action, kagaya man lamang siyang action. Ay, ano kaya siya? Sa iya man na talent talaga. Action louder than words. Ang problema nga, nawawala sa action. Ang action niya baga, magtabang ka ni yung mga pag-rescue, magpasubli ng mga multi-cab. So, action speaks louder than words. Pagtabang sana. Oy, Lip, aputunta ka naman daw, Lip. Sa mga Team 1 Kamsur na mga kandidato para konsyal, sisay na hiling-hiling mong karapat dapat na iluklok dyan sa sanggunian na panglunsod sa maabot na eleksyon. Dandre Abuniti. Ay, ano naman yan. May nag-text tulos sa emo, dahil ka na. May nag-text tulos ba kanigdi? Pag bukakan nguso mong Dandre Abuniti, sinabayan. Taso man. Nagkukonsulta pa na yung kipapa niya kung pigsusulisitahan ka na media. Nicky Lagrimas ka. Baka contest na ba gayunan? Oo, say pa. Sisay pa. Jorel Kaayaw. Ay, si Jorel, talagang may gusto ini yung aspiranting ini para konsyal. Pigiling ko, karapat dapat man dyan. O, say pa. Maana, yun sa naman yung mga namin gusto kung pwedeng maging konsyal. So, sa hiling-hiling mo pala, majority pa manggiraray sa nakaturokaw mo niyan, pwedeng makabalik. Oo. Dahil lang na magparaluya-luya si dating Vice Mayor Buboy Villanueva. Pero Lip, aputunta ka daw, Lip. Kisay ka talaga? Ki Kap Dandre Abuniti o ki Kap Pongtan? Kaya ako yung Pongtan. Sabi ni Pontong Barbaro ka, Pongkan. Kaya ako naman. Si Pongkan nga, sabi ka yung Pongkan. Ay, pag-sir, paluan ka, maayang Pongkan. O, si Piwi Gascon. Ay, si Piwi man kaya. Pero, kahit baga, sa kasuray ko man yan, iba man so namatihan kan kasuray ko sa iya. O, ini man si Tino, pati Matino, uling tayo nakalaog sa linyada kan na grupo kan administrasyon suaki niya. Biglang balyong partido politikal. O, kumusta man ang panlaban kay ning aki? Kaibahan niya ni Emil Kapapin. Hinanaki. Yan. O, si Gigi Basco. Ay, Gigi Basco. Vargas. Takot ka na sa Basco. Gigi Vargas pala, no? Gigi Vargas. Kontrolado ka ni Miguel. O, ayan si Gigi Vargas. Ano man ang pagmati-mati mo? Ay, maray man yan. Puros man yan maray ang kandidato. Ang kunyan lang yan, siyempre, pinakamaray, manggana. Pero attorney, inandin nyo sa iling mo, nababagay sa sayang profesyon ang pagiging legislator. Chisay. Inandin nyo. Ay, talagang bagay na bagay. Bagay na bagay. Rinconada Province. Iyo. Kay puwan ng magkaiguanin probinsya Rinconada. Sisay pala mga baguhan dyan ng mga nag-aaspirar. Sisay pang mga baguhan. Kunya, naglalaylo ako pag-report dito ang CCTV, nakatutok. Sain? Digdi sa haraw ni Consalta ni Maestrado. Ay, ano pala? Nakabugtak pa din sa CCTV, CDRT. Nga,
Kada hiro mo, nagsusunod ang camera. Iingat ako dito. Kung babagan niya ako, ma-picturean ako ng swerte sa camera. Ay, iyo manangkad. Ma-discovery kang maging artista. Oo. Pagkabot bigti sa mga vaccine, ang advice ko, magbabakuna. Yan. Oy, good morning kay Konsyal, Sani Maestrado. Oo, kada akong sino. Huwag niya na pagkaga. Oo. Pero, ikaw lang yung nag-a-advise. Oy, Lip. Potulungan. Lip. Kung maunta daw ikalip sa mga naglalaban na mayor sa Iriga, sisengon yan Lip. Sa mga nagkakandidatong mayor sa Iriga, sisiyan makusog mo niya, na kandidato. Si Say. Si Bishop. Oo. Sa bukid, intero ng ginagapang. Iyo Oo. Mukhang bibigyan ng mga taga-mountain unit. Rosorol po, Pormeo. Ay, iyo Oo, kaya niya ako, na daw so ibang kandidato rin sa Erika. Malupit pala. Urol po, Team Urol po nagkakairiling ko. Malupit. Oo, maski sa mga social media, Team Urol po. Niling ko dyan, dadarang chimpo kay Rosorolpon Maurag. Desay. Ay, siyempre, guwaman yan mga supportadores na Maurag. Si Irap na. Si Irap. Saka si Aldrin Lee. Saka ang mga advocacy niya, ang mga plano niyang gibuhon. Ay, ang mga advocates, ang matindi. Malulupit. Oo, malulupit ang mga advocates. Siyempre, dahil man mabibilugan advocacy ni Bishop kung mayon mga advocates. Yan, so mga advocates niya dyan, ang mga malulupit. Yan, number 1 si Irap. Panduwa si Aldrin Lee. Pantulo si Amigang Tire. Kundi, ang problema, basta mapapod din urulay sa media, gawin visible ang mga kunya na ini, coordinator. Dahil mo na laman. Dahil mo na susog. Dahil lamang nagpaparang. Kaya bilib ako sa mga advocates ni Conchal Rosorol po. Bot mo sabihin, maray sinda magtago. Maray magtarago. Bigla na talagang natitipon. Tapos, daw, naiparamon, nakakaarap. Yan ang pinaggangalas ko dyan. Kaya, pwedeng kumusok ang Bicolan dyan ay. Sa sa congressman, sa Rinconada, siya naglalataw na makusog. Kunyan, magiging close fight na. Close fight ang laban. Pero may mga nagluluwas na barata na nakakalamang na nin sikit si Gumix. Gustong sabihin, naglalataw na naglalamang ng kadikit ang kandidatura ni Gubmix kontra sa sayang kalaban. Kaya pwedeng mag-double time ang kalaban. O ano man ang nabarita sa laban sa pagka-governor and vice-governor? Ay, dakol suroya ki Kung Nonoy. Ay, kadakol suya, kinunoy. Oo, nag-iba na nga ang ugali ni Kung Nonoy. Oy, yan pala no. Kaya ito nga pa kung manyanarog ko yan kanina pa pagkandidatong gobernador. Kung yan na sige na pangyayakot ano-anong pasabi. Kaya dapat talaga magpurubag kong ugali. Kung gustong maghabol, si Kung Nonoy. Oo. Nababayaan na siya kanya na panahon ni Provincial Administrator Luigi Villapierte. To na lang, sabi nga ni kaya, pero ang pulso kan tao, sa probinsya ng Camarines Sur, halos nasisilag na ang laban kan mga kandidato. Aram na kan mga tao kung siya sendang ibuboto sa maabot na eleksyon. Kunyan pa sana, talagang iguan na sendang mga napupusuan na bako man kapamilya. Kapamilya na, iba na yan. Oo. Anggot kayan si Atty. Henry Briguera, puro na sa nga dynasty, Daddy Kamsor.
ako na may sinurat si Atty. Henry Briguera ngaya kunyan puro dynasty nga daw sa na distrito kan probinsya ng Camarines Sur ang mga namamayagpag isang mga dating apelyido, pangaran, dan politiko. Kaya ang simpag ni Atty. Henry Briguera, isipot na. Yan pasimple sana pero di siya daw kay Atty. Henry Briguera. Maray na parasurat, maray na abogado, maray na broadcaster. Iduluyan kan mga panahon at mga miyembros ka na media sa kutlo niya. So, halin din sa kuyang location, dami karon ng Joey, Roman si Philip Baracena, RPN, Radyo Randa. Okay, si paring Philip Baracena po sa tuyang nakaibanan sa mga dagdag na mga informasyon. Gulpidang nasuya pala na no. Kaya naglalataw na si Luigi Villafuerte. Bali si Luigi Villafuerte makusog na kandidato para gobernador. Miski si Sal Jr. Portono talagang makusog man ang kandidatura kay ni. Kung i-compare sa mga kalaban. Sa kasi ano po, si Gobmix Villafuerte, sigun sa nako ang mga reaction sa lawas ni Philip Baracena, medyo naglalamang ni na kadikit na mas lamang ang kandidatura sa sayang kalaban. Sa mga paulay-ulay, papot-hapot ni Philip Baracena sa luwas, sa mga botante. Pero sa iriga, sa tulong naglalaban-laban na mayor, makusog na ang kandidatura daan ni Bishop Urulpo sa bukid na barangay ta. Kadakol na baga mga nakapaskil na mga tarpulin na Urulpo daan sa indaman na suportado. Dahil pa man kaya nagaparahiro ang duwa pang mga kandidatong o nag-aspire na mayor. Dahil pa nag-iparahiro si Vice Mayor Rex Oliva for mayor, saka si former City Councilor Nonokoy Alpilorgo, dahil pang kayo nagaparahiro. Dahil pang kayo nagpaparabugtak nin mga tarpulininda sa mga barangay sa bilog na Iriga City. Nagbungkaras na inot na mga tarpulin. Ining supporter man ni Bishop Rosorolpo na nag-aspirar man sa kargong alkalde sa di Rinconada. Then inimang pong si Bongbong Marcos and si BP Lini, iyo man ang pigiling-hiling na talagang mabakbakan sa Kasilakson, Tulo ang pigiling-hiling. Si Pacquiao ngayon dahil ni Maya magana. Although makwarta, bakang kwartan sa naman inikan mga nagpaparatulod sa iya magpresidente. Iniman nga si Isko, makusog ini sa parti sa namang kang Manila. Pero sa mga probinsya, maluyang ngayon Kaya ngayaan na mabakbakan dyan, alam na, Marcos and BP Lini. Sa Bicol, nakakalamang si BP Lini. Pero ang mga kandidato for presidente, mga presidentiable na ini, may kanya-kanyang loyalista ini, may kanya-kanya man pong mga supporters ini sa parting ini kang Bicol Region. Si Nonoy Andaya, mayo man po bagang pigbanggit na kung si Sen sinusuportaran niya o pigi-endorse niyang for president. Tapos, abo niya na dagat tong resign na da siya katong Anduyog. Nagparapanaw bagandaan ng ID para sa Anduyog. May mga benepisyo na dahil niya man na utob. Kaya dahil na da siya kayan. Kung dati-dati ngaya, sige sana siyang sunod-sunuran sa mga alkalding sa iyang mga kaalyado ngunyan da baliktad na. Ang mga alkalding
aano sa iya, nagsusunod-sunod, iyo ang magsunod sa iyang kumpas, sa iyang kagustuhan. Kaya lalo lugod niya kung talagang may nauyam. Itong promise niya sa Anduyog, anluya ang nangyari. Tamo na niya dadagat, janda siya napasala. Oh. Pero si Luigi Villafuerte, sige libot sa mga barangay. Bit-bit ang mga programa, plataforma ni gobyerno, bit-bit ang mga itik, bit-bit ang mga bagas, bit-bit ang kwartang pang-ayuda, kadakol na tabang, scholarship program, kung ano-ano pa, medical assistance. Kaya banan si incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr. Kung ang mga tao nagdudulok sa mga magurang niya, ngunyan nga, ako naman ang dulokon nindo, sabi ni Sal Jr. Sige na, dulok na kamo, sabi niya. Tatabangan ko kamo. Siring kan pagtabang sa indo, kan mga magurang ko. Ni former board member, former vice governor, former congressman Sal Fortuno, senior, and ni incumbent congresswoman Jo Sal Fortuno. Diyan na nga kamo, madyan na, anong kay puanindo, tatabangan ko kamo. O araw kayo ang lambing ni Sal Fortuno Jr. Kaya lalong nagkusog ang kandidatura kayo eh. Saka sa pag-preside, sisiw yan sa iya na-adaptar niya namulatan niya na kung paano ang pagiging vice governor ni Papa niya kan panahon. Mani-mani yan sa iya, ang pagiging presiding officer kuning kaso man. Ang mga kaputan sa iya kung paano ang mga project na pwede niyang darawon sa gobernador na po ang mga infra projects na inaapod. Sagot naman po yan ni Luigi Villafuerte. Ang sa iya lang, ang pag-preside sa pagpasar ng mga laws, mga leyes na papakinabangan kan na bilog na probinsya po ng Camarines Sur. Sa mga kalinyada niyang board member, yaon dyan si Shai Noble. Si Shai Noble baga talagang aramtaman na graduado sa pagkaabogasiya ini. Aki ni champion last termer board member Manny Noble. Bagay na bagay man ini. Yaon dyan si Butsukoy Oliva, atinista, mare-elect. Si Sepa, ang maluya-luya si Dona Anta daing gayo bistado Si Dona po, naunyati, last termer councilor man ini. Kaiba-iba siya as program coordinator ni Congresswoman Josal. Kaya luway-luway na po nindo siyang mabibisto. Maray man siya. Sa ibong man, may doktor. Yaon dyan si Dr. Robert Alpilor. Ngunya na pandemic, karagadi man nindong tabang, bulong. Kung igwaman lamang na ipanao. Kung mayo, dyan kamo sa Kapurte. Medical headquarters. Pero doktor siya, pwede man nito siya nga gada ng libreng konsultasyon, libreng vitamins o bulong, baka igwaman, di ba? At siyempre, lalong-lalo na serbisyo publiko ang sa iyang pigsiserbihan. Pwede man nito siyang dulukon. Yaon dyan si Ate Mare, baldo sa kwadrante, gulping negosyo may mga bangos. Kung mayo kamong panira, dulo ka daw nindo kung mataan man kamo ning sikira 10 kilo nga bangos. Tayo ang bagay na negosyo niya. Dahil nga niya nagtitirti ka po sa pagkaon ng mga tao, dulo ka daw nindo kung mataan kamo ning bangos. Si last termer councilor, Dante si Oliva. Pwede nindong konsultahon na dapit sa mga legal matters. Tayo ni baga, pwede man nindong konsultahon sa mga sa transportasyon, tanaging chairman ini kan Committee on Public Utilities. Kung may mga problema ka mo, dulo ka nindo, agad nindong advice. Simple man ining kandidato para board member, pero makusog man po ang sa iyang kandidatura sa diring tao baga ni Oliva. Ni Rex, di ba? Ay, lampas na palang ko mga tugang sa oras. Sorry, kagawad Salamat kan sa ito pagkantabay. Bicol Connection, mga follow-up